Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachinayi pa 10 Novemba chaka cha 2022. Mu mpingo wathu lero timachita chaka cha Leo the Great, amene anali papa. Akutchulidwa Leo wamkulu, oyambirira kutchulidwa the Great mu mpingo wathu akatolika. Iyeyu anabadwa m'banja lochita bwino kwambiri mchaka cha 400 ndipo anamwalira mchaka cha 461. Anakhala mlangizi wa papa pa zaka zazing'ono kwambiri, ali very young. Ndipo anasankhidwa kukhala papa pa 29 Septemba chaka cha 440. Ndekuti ali ndi zaka 40 anakhala papa. Anathandizira kwambiri nkhani ya mmene mpingo ukuyenera kumadziyendetsera, ecclesiastical governance. Anathandizira kwambiri kulimbana ndi ziphunzitso zimene zimakhala ngati zikutsutsana kapena anthu samazimvetsetsa, kuti mwa Yesu Khristu munali umunthu wathunthu, mwa Yesu Khristu muli umulungu wathunthu. Ndipo imene amanena kuti hypostatic union, kuti zinthu ziwiri zimene zisikuti zimatsutsana ayi. Ena amanena kuti Yesu Khristu ja anali mulungu chabe, zoti munali umunthu ayi. Pamene ena amatsutsa kuti za umulunguzo anali mneneri chabe wamkulu. Koma Papa Leo anathandizira kulemba mabuku othandizira kuti anthu amvetse kuti zinthu ziwiri zimenezi, umunthu ndi umulungu wa Yesu Khristu, umaphatana kwathunthu. Nzosadabwitsa chifukwa cha maphunzitso ake amphamvu amenewa, anatchulidwa kuti ndi dotolo wa mpingo komanso ndi wamkulu mu mpingo. Chifukwa kupatula ziphunzitso za mu mpingo, anali kuyanjanitsa mayiko amene amakhala pa nkhondo zosiyanasiyana. Tipemphe tsiku la lero kuti uneneri wa Papa Leo the Great utithandize ifenso poyamba kumayanjanitsa anthu ena, kachiwiri zimene Mulungu anatidalitsa nazo kuzipereka ndi mtima onse kuti mpingo onse upindulepo. Mawu oyamba tsiku la lero akuchokera mkalata ya Paulo yayifupi kwambiri yolembera Filemoni, ena amati Filemoni. Ili ndi mutu umodzi, ndesi tinganene kuti mutu chani. Tiwerenga vesi ya 7 kulekeza 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mr. Dominic Dyson Patero, a Catholic Main Organization, CMO, kuchokera ku Mtima Woyera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tenga wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera, mutu wa 17 ndime ya 20 kulekeza 25. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo Woyera kwa Filemoni. M'bale wanga, chikondi chako chandikondweresa kwambiri ndi kundithunzitsa mtima, pakuti wasisimusa mitima ya oyera onse a Mulungu. Sono inde nkotheka kuti ndichite kukulamula m'dzina la Khristu zimene uyenera kuchita. Komabe chifukwa cha chikondi makamaka ndingochita kukupempha. Ine Paulo, amene ndili nkhalamba, amenenso ndili mndende tsopano chifukwa cha Khristu Yesu, ndikukupempha chifukwa cha mwana wanga mwa Khristu, amene ndidachita ngati kumubala ndende muno. Iyeyo ndi Onesimo. Kale unalibe naye ntchito, koma tsopano angathe kutithandiza kwambiri tonsefe, iweyo ndi ine ndemwe. Ndikukutumizanso kwa iwe tsopano, ndipo pakutero ndikuchita ngati kukutumizira mtima wanga wonse. Ndikadakonda kuti akhalebe ndi ine kuno, koma azinditumikira m'malo mwako, pokhala ndili mndende chifukwa cha
uthenga wabwino. Koma sindifuna kuchita kanthu osakufunsa, kuopa kuti ungachitire chinthu chabwinochi mozikakamiza, osati mwaufulu. Kapena Onesimo adangokusiya kanthawi pang'ono kuti ukhale naye nthawi zonse, osatinso ngati kapolo, koma kwenikweni ngati m'bale wokondedwa. Ine ndimakonda kwambiri, ndipo iweyo uyenera kunkonda koposa, popeza kuti ndi munthu mnzako ndiponso Khristu mnzako. Tsono ngati umati ndine bwenzi lako, umulandire iyeyu monga momwe ukadalandirira ineyo. Ngati adakulakwirapo kapena ali ndi ngongole kwa iwe, ngongoleyo ikhale yanga. Pano mawu awa ndikukulembera ndi dzanja langa kuti ine Paulo ndizalipira, nkosasowekera kukukumbusa kuti paja iweyo ngongole yako kwa ine ndi moyo wako womwe wa Chikhristu. Tsono m'bale wanga, inenso undithandizeko chifukwa cha Ambuye. Undisangulutseko ngati m'bale mwa Khristu. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu mu uthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 17 ndi 20 kulekeza 25. Pa nthawi yomweyo Afarisi ena adamfunsa Yesu kuti, kodi Mulungu adzakhazikitsa liti ufumu wake? Yesu adawayankha kuti, Mulungu sadzakhazikitsa ufumu wake mooneka ndi maso ayi. Anthu sadzati suu uli apo kapena suwo, pakuti ngakhale tsopano Mulungu akukhazikitsa ufumu wake pakati pano. Yesu adawuza ophunzira ake kuti akudza masiku pamene mudzalakalaka kuona nthawi yakudza kwa Mwana wa Munthu, ngakhale tsiku limodzi lokha, koma simudzaloledwa hayi. Anthu azidzakuwuzani kuti suwo uli uko kapena suwo uli apa. Musadzapiteko kapena kutsatirayi, pajatu monga mphezi imang'anipa nkuwala kuchokera mbali ina yakuthambo kufikira mbali ina, Mwana wa Munthu adzateronso pa tsiku la kubwera kwake. Koma iye ayenera kuti ayambe wamva zowawa zambiri, ndipo kuti anthu amakono ankane. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, titha kutero kuti tsiku lalero, mawu a tsiku lalero pamene tikondwera chaka cha Papa Leo the Great akutiyitana kuti titani tisandutse akapolo kukhala mfulu, tisandutse adani kukhala abwenzi. Iwo amene timatenga ngati adani akhale abwenzi athu. Izitu tikuziona mukalata yayifupi kwambiri ya Paulo yolembera munthu nzake, kalata imene akulembera Filemoni. Monga ndanenera ena ponyadira amati Filemoni. Nkhani inayonena kuti Filemoni anali ndi kapolo wake ku Kolose, dzina lake Onesimo, ena amati Onesimus. Onesimo ameneyu anasokoneza katundu wa bwana wake Filemoni, nkuthawa. Ndemuja anenera kuti wachake sachileka. Kumene anathawirako adakabaso nkumugwira. Atamugwira kumene kucha anamuyika ndende Roma. Ndi ndende mmenemo mmene anakumana ndi Paulo. Nde pochezerana pawo atadziwana, Paulo akunena kuti inenso Filemoni ndimamutani, ndimamudziwa. Koma khalekhaleni Paulo anamthandizira kuti Onesimo atembenuke mtima, abadwenso. Choncho anambatiza, choncho anampanga convert. Mkatikati mwa mavuto athu, mkatikati mwa ndende mwathu, tizitha kupereka ufulu kwa ena. Ena timangoyang'ana za mavuto athu, nkusalabada za wina aliyense.
Paulo ngakhala anali ndende, anali ndi ufulu opereka ufulu kwa ndendera zake. Inu ndine yakwana nthawi yoti tizimasula ena. Choncho akulemba kalata imene ikupita ku Kolose kuti ikampeze Filemoni. Akumuchonderera, mulandire bwino, ukhale ngati ukulandira mtima wanga kumene. Akumuchonderera Onesimo kuti apeze mtendere. Mwachidule Paulo akufuna ukapolo umene Onesimo anali nawo uthe ku uzimu komanso ndi kuthupi komwe. Tithetse ukapolo. Timayikana mu ukapolo osiyanasiyana. Makono titha kutero kuti anthu khalidwe lija la chipangano chakale tikadali nalo mpaka pano. Lonena kuti timagendana, tikuperetsana imfa zochita kugendana. Pajatu kale amanena kuti amene wachimwira aphedwe pakugendedwa. Masiku ano tikugendana every day. And what's the best place to stone each other kopambana pa social media? Pano tikuyenda ndi miyala anthu m'manja yomagendana imene tikupatsana ukapolo kuthawana njira zosiyanasiyana. Slandering each other. Ena ndithu anagula foni yawo, ntchito yawo basi kuononga mbiri ya anzawo. Aya abale. Tikhale anthu othetsa ukapolo. Tikhale anthu opereka ufulu monga akuchitira Paulo, kumusinthitsa, kumkozera tsogolo Onesimo amene anali naye ndende. Tsono ndende zimene timayikanazi zimakhala pa zifukwa zosiyanasiyana. Anthu pasi pano, whether we like it or not, anthu nthawi zina amangokhala ndi antipathy, kungodana nafe basi. Ena adzadana nafe osati kuti tachita zoyipa, adzadana nafe chifukwa mwina cha mayendedwe athu. Ena mwina amadana nafe chifukwa cha mayankhulidwe athu. Ena chifukwa chonena kuti ife tikagwira ntchito timagwira mosiyana ndi iwo, timagwira better, so adzadana nafe. Ena adzadana nafe chifukwa chonena kuti anthu ena zimasangalatsa zimene timachita, amakondwera nafe, so anthu ena adzadana nafe. Ena adzadana nafe chifukwa chonena kuti mwina ndife akuda kusiyana ndi iwo. Ena mwina chifukwa kuti ndife oyera kusiyana ndi iwo. Ena chifukwa chonena kuti mwina tili ndi tsitsi kusiyana ndi ife adazi. Anthu adzadana nafe. Koma ena mwina adzadana nafe chifukwa cha zoyipa zimene tachita kaliratu monga anachitira Onesimo uja. But by all means tikuyenera kuti tiphunzire kukhululuka. Filemoni akutiphunzitsa chimenecho. Katundu wake anabedwa, koma chifukwa cha pempho limene Paulo akuchita, akulandira chipepeso nkumulandiranso Onesimo. Inu ndine tikhale ndi mtima omwewo omafunira ena ufulu wawo, kuwafunira ena zabwino. Koma timalephera kukhululuka mwa njira zosiyanasiyana. Ndifuna kuti tsiku la lero tisingesinge zinthu zitatu izi zimene zingatithandize kuti mwina kukhululuka kwathu kukhale kofewerapo. Choyambirira, tiziona ubwino mwa wina aliyense amene watiyandikira ngakhalenso kwa mdani wathu. Strive to see some goodness, an iota of goodness in our enemies. Palibe munthu ndi mmodzi yemwe amene anganene kuti mwa iye makhala kuti mwatheratu zonse ndi kabwino nkamodzi komwe ayi. So we should focus, we should put all our attention mukanthu kabwino kamodzi kamene tingaone mwa anzathu. Mwachitsanzo, munthu athokhala mbava waba, m'malo monena kuti tingomuotcha, inde ndi zowawa kuberedwa katundu, koma think kuti mumbava mwake, muuchitsiru mwakemo, is a father to somebody. Focus on that. Forgiveness idzakhala yofewerako pang'ono. Kuti inde wandipsetsa mtima, koma how about anthu amene amayang'anirawo? Munthu uyu ndikanatha kunsambwadza, koma sipano ndikuganizira kuti is a man amene anthu ena amamuyang'anira. Munthu uyu ndi wansembe, ndikanchitira izi, sayaluka ndiyeyo. Start to think in those lines. Chachiwiri, tiphunzire kuti nthawi imene mpata wapezeka oti tithe kubweza choyipa kapena tithe kugonjetsa mdani wathu, that's the time imene sitikuyenera kupanga. Ndibwerezenso, titha kumaphunzira kukhululuka nthawi imene mpata wapatsidwa taupeza kuti timuchitire choyipa mdani wathu osachipanga choyipacho, ndi nthawi imene tsopano timakhala pafupi ndi chikhululuko. Mwachitsanzo zija anachita mfumu Davide, atasakana kuthamangitsana kugwebezulana ndi Saulo. Inakwana nthawi yonena kuti Saulo anapatsidwa m'manja mwa Davide.
koma ndi nthawi imene Davide ananena kuti sindidzagwira odzozedwa a Mulungu, lupanga losamulasamula, anati basi musiyeni. Inu ndine timakhala ndi adani osiyanasiyana, ndipo Mulungu amatipatsa probation of our humanity and divinity, kuti mwa ife Mulungu adayika umunthu komanso umulungu, ndi imakwana nthawi yoti amatiyesa kuti tionetse mtima okhululukawo. Ndipo popeza kuti munthu amene wakhala kukunenera mabodza kamuli pa business amadzabwera kuti akufuna ngongole, kodi awawa mmadziwa athadi kudzabweza ngongole. Ena ndeti mati ngati kuli munthu oyipa ndi amene, ngati kuli tambwali sabweza ngongole ndi amene. That's the time you are supposed to show your forgiveness. Muli pa ntchito wakhala wakufunirani zoyipa, imakwana nthawi yoti akuti mupereke recommendation. Do you think pa kampani pano titati tufuna deputy manager, do you think kuti awangakwanitse? Usati bwana tabwera nkunsambwadza uchitolemba mapepala 5 mbiri yoyipa yawina. That's the time not to revenge. Komanso chachitatu chimene tikuyenera tisinkhe pamene tikufuna tikhale nawo mtima oti tikhululuke ngati Filemoni, tikumbukire kuti love conquers. Atauka kwa akufa, Ambuye Yesu akanatha kunkalipira Petro, Petro kuti kana chonchicha makamaka utaona mtsikana moja. But he conquered Peter with love. So Simon Barjona, do you love me? Iwe Petro mwana wa Yona, koduma ndikonda. Ife lero pamene tikuphunzira zoti tikhululukirane monga anachitira Filemoni, komanso ife pamene tikuphunzira kuti monga Onesimos tikhale nawo mtima omabwerera ndi kukapepesa zimene tidalakwitsa, tikhale facilitators kwa ena kuti ayambenso mwatsopano. N'chifukwa yake muthenga wabwino uja Ambuye Yesu akunena kuti ufumu wa Mulungu ulikale pakati panu. Aya Ambuye Yesu ufumu tidzaona bwanji ulikale pakati panu. Mamirakulu osiyanasiyana amene Ambuye Yesu anakhala akuchita sanathe kumazindikira kuti ufumu wa Mulungu akhazikitsidwa pakati pawo. Inu ndine Mulungu amatichitira miracles every day. Usiku walero anthu tinagona matulo ofanawo. Watidutsa, that's a miracle. That's enough reason to thank God. Koma timafunsabe ufumu udzakhazikitsidwa liti? The kingdom of God is vertical with the values of peace, love, unity, togetherness. Pamene tiyamba kuonetsa kuyanjana, kudalirana, kukondana, kumvetsetsana, ndiye kuti tayamba kale kuvomereza ufumu wa Mulungu. And the kingdom of God is antithetical with whatever contravenes or contradicts the values of the king. Chilichonse chimene chimatsutsa ndi zimene Yesu Khristu amakhazikitsa pakati pathu, chimenecho tidziwe kunena kuti chikutipangitsa kuti tizikana ufumu wake. Ufumu wa Mulungu umapezeka hand in hand ndi suffering. Umapezeka, umakhazikika hand in hand with death, with anger, with frustration, with maluzi, with economic challenges. Mmene muja titha kuonamo ufumu wa kumwamba, ufumu wa Ambuye Yesu, ngati ife tiyesetsa tsopano kumapanga eradicate the evil that we are able to see. Remember, mwawina aliyense mwa ife Mulungu adayikamo umulungu wake. N'chifukwa yake tili ndi ulemerero kuposa anjelo. Tapempha Ambuye tsiku la lero poyamba ngati Paulo tikhale olambula njira yoti ena apeze mtendere. Chachiwiri ngati Paulo tithandizire kufewetsa mtima wa anthu kuti ayanjane. Koma koposaposa tiphunzire kuchokera kwa Filemoni kulolera kuti zakale zonse zatha tiyambe mwatsopano. Ambuye tithandizeni tsiku la lero mwa uneneri wa lero woyera kuti tikhale anthu odzetsa mtendere, anthu odzetsa umodzi. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tiyankhuleni